Mëë banɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ SPLM-IO. Kumɛ SPLM-IO kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac kɔnɛ. Ɛnɔ, ca lat wä nɛnɛ. Wa kɛn cikɛ rut ɛn rialikä ɛn tämɛ, kä bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tɛr kɛ kumɛ duŋ SSPDF kiɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ca ruac mɛ ca jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ jɛn ɣöö ci kumɛ SPLM-IO jɛn cɛ ku ŋua̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ti ko̱r ti kɛ jɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kɛn ko̱r ci kɛn ŋuɔk. Kɛ ruac ca lat ɛ wa ko̱r ɛ pan ɛ ci tuɔɔk kamdiɛn kɛ kumɛ Kiir Mayardit, ɛ wa ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ joc, kɛ ruac dan ca lat ɛnɔnɔ. Ci kɛn ɛ joc, kä ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛn ɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ kɛ koc kɛn rɛy wec rɛy dhuar mi cɔal i̱ Panyum, kä Kajo Keji, kɛn ma̱a̱kä ni kɛ thi̱n, ci kɛn mɛ̱ŋ ni ji̱ SSPDF ma̱a̱kä ni kɛ ɛn kumɛ SPLM-IO. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn ji̱ SPLM, ji̱ SPLA, tin la SPLA-IG tin pi̱ny Kiir Mayardit ca lat ɣöö kɛn ci kɛn kɛ joc, kɛ wa ci kumɛ cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛŋu mi jɔc kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk ɛ tämɛ kä kumɛ SPLM-IO kɛ mi naan ɛ ŋäc kɔnɛ? La kumɛ SPLM-IO kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi lɛt ŋuan ro̱o̱diɛn ɛn kɛn ci kɛn jiecɛn Bor ci kɛn ɛ pal ko̱r kɛ kɔr gua̱th mi bär kä na̱k kɛ jiecɛn Bor, ɛn ɣöö kɛ ɣöö kɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kumɛ IO kä ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ IO. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ɛ jɛ mëë ca General Majur Dak mëë ca jɛ näk wut Jäŋkä mëë ti rɛy wec kä Nasir. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cua ji̱ SPLM-IO cua kɛ cäk kɛ jɛn mi kualɛ yɛn Doctor Riek Machar ɛn tämɛ ŋot rɛy thi̱jiɛn. So nɛmɛ mi gɔaa mi dee yɛn a ŋa̱c kɛ dup tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Duundɛ ɛn tämɛ ci kumɛ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok ala kumɛ SPLM-IO, kɛn cikɛ ko̱r kɛn ŋok a bikɛ te rɛy ko̱r kɛ kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Nɛmɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn a liŋ ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn.